Иужь дыдэу зи гугъу тщӏатэр Аллахь Тэхьэлэ и сыфэт, и асма жыхуиӏэхэр уи фӏэщ зэрыхъунур. Мис мыхэр хэбгъэхьэ хъунукъым жытӏэри, ӏуэхугъуиплӏ жытӏатэр, а? Сытыт ахэр? التحريف التعطيل التكييف التمثيل Ахэм къарыкӏыр фощӏэ псоми, ара? Къэфщӏаӏэ? Адэкӏэ къыпещэ щӏэныгъэлӏми. Атӏэ, жи, атӏэ. Я фӏэщ мэхъу, жи, أهل السنة والجماعة, Аллахь Тэхьэлэм хуэдэ зыри зэрыщымыӏэр. Я фӏэщ мэхъу أهل السنة والجماعة, Аллаху Тэхьэлэм хуэдэ зыри зэрыщымыӏэр. Икӏи зэхихыу, икӏи псори илъагъуу. Сэ мыуэдэу сыщытщ жиӏэу къэкӏуамэ, щыткъым жаӏэ, жи أهل السنة والجماعة. Псалъэри зэблаш. Ар а щӏэныгъэлӏым и псалъэра иджы ар зэпкърыхыжын хуей. Зэпкърыдохыж иджы. Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ Къурӏэным е суннэтым къыщыкӏуахэр Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтым, фощӏэ сыфэтым къикӏыр. Сыт сыфэтыр? Атрибут жиӏа. Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтым теухуауэ Къурӏэным е суннэтым къыщыкӏуахэр тахьрифи, та'тили, тэкйифи, тэмсили хэмыхьу ди фӏэщ мэхъу. Ар дэ къыхыдохыж. Мис мы аятым. Аш-Шура сурэ хэтщ Къурӏэным, Аш-Шура жери. Абы епщыкӏузанэ аятым ليس كمثله شيء وهو السميع البصير жери хэтщ аят. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Дэ къикӏыр аятым. Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Абы псори зэхех, псори елъагъу. Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Абы псори зэхех, псори елъагъу. Мис а зы аят закъуэр أهل السنة والجماعة лъабжьэ хуэдэу яӏэ. Дэн дей къыщагъэсэбэпу. Дауэ ар лъабжьэ зэращӏар? Аятым хэт абы хуэдэ зыри щыӏэкъым, жиӏэ, дауэ абы къикӏыр? Мис а блэкӏа терминхэм щыщу сыт хуэдэра мыхъунур? Тэмсил жиӏэ. Тэмсил пщӏы хъунукъым, жиӏэура? Ани Аллахьым хуэбгъадэ хъунукъым зыри икӏи мыгуэдэу щытщ жыпӏэ хъунукъым. Ауэ итӏани Аллахьым сыфэт иӏэххэкъым жыпӏэкъым тауэрэ. Абы щытмэ адэкӏэ къыкӏэлъокӏуэ. Абы псори зэхех, псори елъагъу, жери. Та'тил зыщӏахэм я псалъэ хуэдэура аят. Аллахьым и сыфэтхэм зыри къарыкӏкъым жызыӏахэм жэуап яритыж хуэдэура аят. Къывгурыӏуа? Лъэныкъуэкӏэ Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Зыри ебгъэщхь хъуну, тэмсил къэбгъэсэбэп хъуну. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ аргуэру укъеплъу щытмэ, зыри къарыкӏкъым. Мыхьэнэ иӏэкъым абы сыфэт жиӏэу къэкӏуахэм жыпӏэ хъуну. Абы щытмэ плъагъурэ мис занщӏэу кӏэлъокӏуэ. Зыми емыщхь пэтрэ итӏани псори зэхех, итӏани псори елъагъу жери сыфэт къыкӏэлъокӏуэ занщӏэу. Дауэдэу псори зэхехыр хьэрыпыбзэкӏэ дауэдэу зэрыжаӏэр? Ас-Самиӏ жиӏэрэ. Псори Псори елъагъу жиӏэщ. Аль-Басир. Ас-Самиӏ Аль-Басир. Итӏанэ мыри жыӏэпхъэм дежым дей. Аллаху Тэхьэлам щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ. А тӏур къыщӏигъэсэбэпар жаӏэ. Самиӏрэ Басирымрэ. Мы дунейм псэ зыӏуту тету хъуа яхэлъщ жаӏэ. А зэхэхынымрэ а лъагъунымрэ. Ара щыӏэ зыгуэр зэхимыхыу е имылъагъуу псэ ӏуту? Щыӏэ зыгуэр? Дэ нэхъыбэм жытӏын. Уеблэмэ, мес хъумпӏэцӏэджым дей къыщыщӏэдзи, Къурӏэным къыщыкӏуа Сулейман алейхи сэлам и хъыбарым тепсэлъыхьу, хъумпӏэцӏэджыр кӏийуэ фи гъуэхэм фихьэж, Сулейман къокӏуэ и дзэр и гъусэу фапӏытӏынущ, жери. Абы илъэгъуауэра, зыгуэр е зэхихауэра. Аращи, нэхъыбэм зэхах, нэхъыбэм ялъагъу, ауэ дауэдэ зэралъагъури, дауэдэ зэрызэхахри. Мис абыкӏэ щхьэщокӏ. Цӏыхум ялъагъу, хъумпӏэцӏэджми ялъагъу. Ауэ цӏыхум зэрилъагъу нэр сыт хуэдэ? Хъумпӏэцӏэджым зэрилъагъу нэри сыт хуэдэ? Бейр ину, адрейм е цӏыкӏу. Цӏыхур жыжьэ мэплъэф, хъумпӏэцӏэджыр абы нэс плъэф. Зэрызэхахри уадэгъэпс. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыращи, къагъэщӏауэ мы дунейм тет пэтрэ. А къигъэщӏахэми зэрызэхах, зэралъагъур зэхуэдэ. Уэ сэ зэхызох е солъагъу щыжыпӏэм и дей. Хъумпӏэцӏэджми зэхех, хъумпӏэцӏэджми елъагъу жаӏэмэ, зэхуэдэ итӏу. Зэхуэдэм шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Уэ зэхуэдэу сыт хэлъыр? Зэралъагъу зэрызэхахым зар зэхуэдэу хэлъщ. Ауэ уздэплъэфыр е зэрызэхэпхыфым елъытауэ зэхуэдэм шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Нтӏэ езы къигъэщӏахэр апхуэдизу. Щыщхьэщыкӏкӏэ Аллахь Тэхьэлэмрэ мыдрей къигъэщӏахэмрэ зэрыщхьэщыкӏынум шэч хэлъкъым, нэхъыбэжу щхьэщыкӏыну. Уеблэмэ зы бжыгъэ гуэр иӏэкъым абы щхьэщыкӏым. Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыращи, Аллахь Тэхьэлэм зэхех е елъагъу щыжыпӏэм и дей цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу щӏыжиӏэн щыӏэкъым. Къыгурыӏуа? Аллахь Тэхьэлэм зэхех е елъагъу жыпӏэмэ, зыгуэр къэуву ауэдэу жыпӏэмэ, цӏыхум ебгъэщхьа хъуну Аллахь Тэхьэлэр щӏыжиӏэн щыӏэкъым зыми. Сыт щхьэкӏэ? Щӏэ сыт щхьэр мис а жытӏара иджысту? Цӏыхум зэрилъагъурэ Аллахьым зэрилъагъурэ зыри зэхуэӏуэхукъым. Тӏум шурэ лъэсрэ зэхуаку. Икӏи зэщхьым, икӏи зэпэгъунэгъукъым. Абы щхьэкӏэ хьэ къикӏын хуей ауэ жыпӏэр. Ар дэн дей къыщыбогъэсэбэп а иджысту жытӏа. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахь Тэхьэлэ къох жери къыщокӏуэ хьэдис. Ара жэщым и ӏыхьэ щанэ иужьрейм къох жери. Къох жыпӏэмэ цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу. Ауэдэу жыпӏэ хъунукъым жызыӏэ щыӏэ. Абы сыт жепӏэнур? Абы жепӏэнур цӏыхум и къехыкӏэрэ Аллахь Тэхьэлэм и къехыкӏэрэ сыт зыри зэхуэӏуэхукъым. Аллахьым езым езым къезэгъыжу и къехыкӏэ иӏэж, цӏыхум езым и къехыкӏэ иӏэж. Дэ Аллахьыр къызэрех щӏыкӏэр тщӏэкъым. Ауэдэу жиӏащи, жыдоӏэ дэрикӏи. Ауэ къехым къикӏыр дощӏэ, къызэрехыр тщӏэкъым. Дэн дей къыщагъэсэбэпын хуей мис ар. Аращи, жи, Ахьлу суннэ уал джамаам жаӏэщ, Аллахьым сифат иӏэ езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым къызэрекӏум хуэдэу. Ахьлу суннэ уал джамаам жаӏэ, Аллахьым сифат иӏэ, иӏэжщ, езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым къызэрекӏужым хуэдэу. Цӏыхухэми яӏэ сифат езыхэм цӏыху къудей мыхъуу къигъэщӏахэм жыпӏэу нэхъыфӏ. Къигъэщӏахэми яӏэ сифат езыхэм къызэрезэгъыжым хуэдэу, езыхэм къызэрекӏужым хуэдэу. Къэзыгъэщӏамрэ къигъэщӏахэмрэ зэрызэхуэмыдэм хуэдэ къабзэу, къэзыгъэщӏам и сифатхэмрэ къигъэщӏам и сифатхэмрэ зэхуэдэ. Къывгурыӏуа? Къэзыгъэщӏамрэ къигъэщӏамрэ езыхэр зэрызэхуэмыдэм ещхьу я сифатхэри зэхуэдэ.